go. This is Power Enduro. Uy! Whole shot! Kagad! Darren Lablio ay! Grabe, 450 ako na lang! Woo! Darren Lablio! Si Koy Maricuadroan! Damoy Loren! Double! Wow! Kuha yung sabs to! Si Koy Maricuadro! Leading mga idol! Followed by Darren Lablio! Damoy Loren, pangatlo mga idol! Ala, sayang. Ala, si Koy Maricuadro, Darren Lablio, Damoy Loren, Brent Maricuadro, panglima. So sayaga, wag itiran Damoy. Kuha na to. Tanaw to mga idol, si Daryl o si Daboy. Kung saan pagkuha ni Daboy si Daryl, sure yun isa double run ba. Si Koy Maricuadro on the lead. Darren Lablio. Di rin na to tanahon mga idol. Kung saan pagkuha ni Daboy, double. Agkay wa ni double. Anak kuha na yun po. Woo! Sayagat. Wala. Woo! Wala gidouble pero nakuha na gyapon ni Daboy. Ala, bar to bar, inside, outside. Oy. Inside Darren Lablio, kuha man Darren Lablio ay. Ala. Diri na to pakita wa idol usaon pagkuha ni Daboy, otro. Ala. Usaon pag double. Wow! Kuha gid pa. Maora ta giulat. Lakas mo talaga Lodi. Naguna si Koy Maricuadro, naguna may idol, the pride of Kibawi. Grabe, naka 450 ay. Woo! Si Koy, Daboy Loren. Woo! Iyara dito ipakon-kuas. Alas, W. Brent Maricuadro. Sayang ah. On the lead pa rin mga idol, si Koy Maricuadro. Grabe ka power by. Followed by Daboy Loren. Itirahin na naman to ni Daboy. Wala. Ala. Woo! Si Darren Lablio, si Colabrit. Ala. Oy, natumba. Si Brent. Sayang nga. Daboy Loren, sikan mga idol. Followed by W. Another double na naman. Ala. Last lap na ito mga idol. On the lead pa rin mga idol, si Koy Maricuadro, followed by Daboy Loren. Pangatlo mga idol, si Darren Lablio. Ala. Tara, panalong mga idol, si Koy Maricuadro, Power Enduro. Bantay doon. Ala, bantay, kuton ka na. Ala. Woo! Panalo si Koy Maricuadro, pangalawa Daboy Loren, pangatlo si Darren W. Maura to mga idol.